Doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya. Sebelum belajar, di sini ada yang tidak masuk. Apit? Iya, kenapa kok tidak masuk? Oh, kamu semangat. Di sini ada yang tahu wujud benda ada berapa? 3. Ada 3, ada apa saja? Padat, cair, Sama? Gas. Iya, betul. Nah, kalau dihubungkan dengan bunyi, wujud benda itu gimana hubungannya dengan bunyi? Ya, jadi wujud benda tadi dapat dihubungkan dengan sumber bunyi. Misalnya padat itu digunakan untuk media merambatkan bunyi sehingga bunyi itu dapat terdengar di telinga kita. Manfaat pembelajaran hari ini ada yang tahu untuk apa? untuk mengenal jenis bunyi. Iya, mengenal jenis bunyi. Misalkan bunyi itu kok bisa terdengar di telinga kita, kenapa? Karena ada suatu peristiwa yang bisa membuat kita mendengar suatu bunyi yang dialirkan oleh 3 benda, yaitu padat, cair, gas. Iya, pinter. Nah, tujuan pembelajaran hari ini tuh ada 3. Nah, ada 3 apa? Yang pertama, kita harus bisa memahami sifat-sifat bunyi. Sifat-sifat bunyi itu ada banyak ya. Bisa dipantulkan, bisa dibiaskan, terus bunyi itu bisa didengarkan melalui benda padat, cair, dan gas. Tetapi yang kita bahas pada pembelajaran hari ini itu sifat bunyi yang merambat melalui benda padat, cair, dan Gas. Terus yang kedua, kita harus bisa mempraktekkan, membuktikan bahwasanya bunyi itu bisa merambat melalui benda padat, gas, dan cair. Yang ketiga, kita harus bisa mempresentasikan hasil dari percobaan yang kita buat. Ya, itu ada 3 ya tujuannya. Tahu gambar ini apa? Orang menyanyi. Namanya siapa saja? Ya, dia sedang apa? Berlatih untuk festival. Iya, betul. Nah, berarti ini sedang menyanyi. Pertanyaannya, apakah bunyi membutuhkan media untuk merambat? Ya. Apa medianya? Ya. Cair. Ya. Gas. Ya, betul. Apa yang mempengaruhi rendah dan tingginya bunyi melalui gambar ini? Yang mempengaruhi rendah tingginya bunyi? Ya, bisa volumenya, suara. Terus apa lagi? Keras atau kuatnya suatu orang ketika mau menghasilkan bunyi, maka dia akan menggunakan keras atau lemah. Jika ingin menghasilkan suara yang sangat, akan menggunakan kekuatan yang besar. Ketiga media yang tadi sudah disebutkan, media apa yang lebih kuat? Padat. Kenapa kok padat? Karena bisa dipantulkan. Oh, bisa dipantulkan. Ya. Jadi media yang lebih kuat untuk merambatkan bunyi adalah media padat, karena benda padat itu memiliki partikel-partikel yang berdekatan. Nah, sehingga menghasilkan bunyi yang kuat gitu ya. Di sini apakah sudah membentuk kelompok? Sudah. Ya, ada 3 kelompok ya. Nah, ada 3 kelompok. Nah, di sini ada lembar kerja kelompok. Nanti dikerjakan bersama-sama. Nah, ini sebelum mengerjakan ini kita harus praktek terlebih dahulu. Nah, sudah bawa alatnya? Nah, terus dikerjakan. Nah, sebelum mengerjakan ini nanti dipraktekkan terlebih dahulu. Sudah nyampe mana? Menulis laporan. Laporan ya, sudah ya. Ya, Mbak Dwi sudah, Mas Gilang
sudah, Mas Jimmy sudah. Nah, berarti sudah semua ya laporannya. Ya, Bun. Sudah siap. Nah, sekarang yang sudah siap, prakteknya ke depan satu persatu. Ya, Mas sekali dulu. Cacing lagi. Jangan suka menghakimi. Yes, anu. Ya. Setelah kamu menggunakan percobaan. Nah, ya kesimpulannya gimana tadi pembelajarannya? Ada yang tahu? Tadi belajar apa? Bunyi. Oh, bunyi. Ya, mata pelajaran IPA. Ya, betul. Nah, tadi bunyi itu merambat melalui apa? Benda. Benda apa saja? Gas, padat, air, Ya, gas. betul. Nah, jadi kesimpulannya bunyi itu dapat merambat melalui benda padat, Gas, gas. iya betul. Jadi ketiga media tadi yang paling kuat dibunyikan itu yang mana? Padat. Gas. Pak gas, padat. Yang mana coba yang betul? Padat. Iya padat, betul Mas Jenny. Karena apa? Karena memiliki partikel-partikel kecil yang bisa merambatkan bunyi dengan cepat. Iya betul sip. Ya sip. Benar, Bu. Nah hari ini bagaimana pembelajarannya, menyenangkan apa tidak? Ya, nanti ada PR dikerjakan di rumah ya. Yeay. Tugasnya. Nanti dikerjakan di rumah bersama kakaknya boleh, orang tuanya. Pelajarannya sudah selesai. Mari kita tutup dengan membaca Alhamdulillah. Ya, Ya. bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ya. Sebelum saya tutup, bila ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.